Aluunnguit tamassi unnuk manna iggavimmut isiginnaarluarisi. Ullumikkut kammalaatinguakka marluk ilagalugit pingasuulluta ingarujoortussaavugut. Pissanganartorujunnik ingaassatsinnik takutitassaqarpugut aamma alutornartorujussapput. Ja, kammannguakka igaffinnut tikilluaritsi. Paali, illit suliussamaarpit? Uanga unnummut qaleralimmik ornikkoortitsisimaarpunga. Qaleralik poortorlugu papiarangut iluatigut akoorlugu. Tassa. Ornikkoortitsisimaarpunga. Mamarunat. Uanga sanassamaarpakka qaleraliussuarnik ulikkaavikkakka taamaasilluta aamma tærtiliussaanga. Illimmi Hoohoo? Ullumikkut uanga ikiuuterujoortussaavunga. Naluara sussanerlunga aajuku tassa naalakkakka. Aqukkumaarpaanga taakkua qanoq iliorumaarnersut. Pikkorippalaartorujuuvunga immaqa kisianni takussuupput qanoq iliornersoq. Sunamita ai. Ataasiarlunga mattattorlunga sarpittorlunga imminut. Ha! Taamaalinikuuvunga aana qiveqileroqa. Kalassi. Naa. Imaallaat aamma ilinniartippaannga iggavimmiinnermik. Uangaana inuk ingasorsuunngitsunga. Aajukkua immanaassui taakkua panertuupput, panertinnikuusut. Taakkua imermut ikeqqikkaangamik nutaanngorlutullu sooq ipparput. Aajukkua soorlu aqileqqillutik soorlu nutaat. Taava ukkua panertut sequtsilaassuakka. Aamma smoothienut assigiinngitsunullu atorneqarsinnaapput. Taava taamaasillutik massakkut mikisuaranngoqqapput. Taakkua imaattumut qaleralik tærtimut atussavakka. Sapinngisannguara tamaat tassa. Iggavimmi pitsaarpasinniarsarivunga. Takkuummi qivifilerpalaartorujuupput ila. Soqivi sunamita aja. Una immaqa. Kua. Ja, takunaammassuk. So. Aakku aamma qaleralik tærtimut akussakka. Aajukkua soorlu tuparnat. Taakkua mamaqutaasartorujussuupput. Taakkua katersornikuusama ilaat. Aamma akuutigerusuppakka kuanni. Pilutai taakkua aamma kuannerpassuit katersoriarlugit taava pilutai aamma immikkut panertillugit. Taakkua aamma akuutigissavakka. Avannaamiuttaarlugu pannakaasianik. Sanaartoq. Akussaarput. Qanormaa ilissi taasarpit maani? Mil. Qajuus. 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 Mil. Mil. Aajukkua qanormaa? Pannakaasiat. Naa, qajuusat. Qajuusat. Mili. Mil. 200 gram ikereerpakka. Taava taratsissapput Sassuma Sea Salt. Nunatsinneersut. Pisiassaapput maani. Taamaaseriarlugu. Atussaat angineq ulikkaarlugu sisamat. Ja. Ataaseq marluk pingasut sisamat. Pississorluni. Taamaasiorusuppi. Takulersuutissaava? Assorsuaq suliakkerneqartarnera nuannerpoq. Sooq pinerpoq saamiunngivillunga saamimmi. Assorsuaq. Assorsuaq pikkusup. Takulaassavisiuk? Suli ataatsimoornerussuaa? Naa. Ila ajorpasinngilaq. Ja. Taava uunga siaarallassaaq halv timemik missaa uninngakkit. Uninngalertussaarlu halv timenissaa. Paali, illit massakkut sulerivit, suliulerpit? Tassa qalerallit ukua piareersakkatit. Aap. Ukununnga poortortussaavakka ataasiakkaarlugit. Bagepapir. Ja. Arfinilinnik agguinikuuvunga, qiortaanikuuvunga taamaattumik. Taava taakkua tamarmik hvidløgilersorlutillu, limeilersorlutillu olialersortussaapput. Ovnikkut uulaartussaagamik bagepapirinik. Taava hvidløgit qassit, pingasuut cirka. Sisamaat. Pingasut sisamat missaat agguaqarlugit piareersassagut. Kisianni soorlu massakkut isersimaqatigalutit ilaa. Nipiliorumanerulluni. Isernerussuitaa. Suu. Tassa taakkua tertimut nerpit akuutissat nerpitassartaa. Ukua saattunnguanngorlugit agguinnassapput, uuma issera atorumaarpara imatut. Tamaasa. Taava ukua qassit? Arfinillit. Arfinillit. Uku naammatsinni. Okay. Tamakkertariaqanngilat kisianni saattunnguunngilaat aamma. Aap. Naa una ipissalaangersanngorsimavoq. Savinni allamik atulaa. Aajuku, tassa limit arfinillit, en, to, tre, fire, fem, seks. Paalit oqarneratuut ukununnga nerpinnut qaavanut iliorassapput. Ilioriinnarsimavatit. Citroniusinnaapput aamma. Immaqa. Qaliaq uffa aamma appelsiinimik mamarsuarsinnaavoq. Ila. Nammineerlunga immaqa uffa silassaqartikkunnaarnagit siunnersortikkallartillunga. Siulliit soqaqqillaannariaq. Taava una lime imatut limep issera ukununnga arfinilinnut aamma kusertillugu. Una. Taamaaliuinnassaaq. Ajornaqaanga soorlu qiviingasoq. Kisianni aamma ila una mamaqutaasorujussuusoq. Basilikummi aamma mamaa sakkortulaarpoq. Naammalassuaruk. Naammalassuaruk. Nakkalutaanginnissapparma. Suu aamma mamaqutaasussaallutik kisianni kusanaqutaarsuarput. Takusinnaavasi ukua aappillarattut tunguusartaqartut. Aajuku, qalerallit poortornikuusai. Taakku immaqa 10-15 minutsit missaat 200-moortillugu ovnimiitissavakka. Qalaliuk. Qalerallit qalapput. Pissanganaq. Taakkua assut pissanganarput. Hvidløg sinnialaaq. Aamma hvidløgilerluarassigit ila. Yum. Taava qaleralik panernani taamaasilluni qalappoq. Nuannaartorisakka tamakkua illuinnarminni imanna ammartara kisianni uanga nalugakkit. Pitsaarpasi. Taamatut. Siaasalaassapput. Aamma uanga suliarerujussuakka. Ja, tassa, Taava millingaatsiarpata piiginnarumaarpagut. Massakkut taamatut siaasalaariarlutik. Tassa igasup isertugaataanik peqarputit KH. Suu. Ukua tassa nukkannartorujussuupput aamma. Hov. Assuaqili aajuku. Annikitsuaraaranngorlutik qumariaqqiffissaarut. Naa, qilattunga, uta. Katappapapappa nakaanititeer nakaanitipuulitila. Naa. Taava una piareeriarmat, una piskernikuusara iluanut tamakkuinnassavara. Ja. Nan. Oj. Sianikuusatit. Tapinnartuliatit. Taakku. Qaavanut. Ja. Liorannerlugit. Taamaasilluunniit una ovnimut ikeriaannanngorpaa. Ja. Piareeraluttualerpugut. Smart. Ja. Så, ovnimut ikeriaannanngorpaa. Ii, pissanganaq. Misilinnikuunngisaannarpara una sanallugu. Tipping. Wow. Imaat, salaatiliorta. Qaa. Ja. Asuli taakkua pigisavut pa, pa, pa. Atoqqiinnarlugu. Ila, ja. Hov, illit immaqa ukua pinjakernerit siatsilikkut pajortissinnaavatit. Ja. Ilikkagarpassuartut. Suu. Assorsuaq ilikkagarpassuartut. Ukutut qanoq imatut agguinnarlugu manna mikisuaranngortitissappat. Immaqa mikisuaranngortilluinnarlugu. Aajukua kajortipput. Tassa piiginnassavatit. Qivi, qaqumaaraluarami maanna. Sukkulaasannarput. Basilikum. Uulia. Hausa. Hausa. Ukua kueriinnginnassapput imaattumut, imaluunniit qaavanut? Immaqa kingulliutikkumaarpagut. Suu. Pissartumitinnginnassavat taakani arlaannik. Salaatiliagut assut qorsuupput. Yes. Ja. Paali, tassa maannakkut illit booluliornialerputit. Suut akussarivigit aamma qanoq iliortarpit? Tassa akussaat taamaaginnarput. Kisianni imatut pannakaassianut akulerussuutiinnarnagit kissalaartussaavakka. Siullermik 2 deciliteri immuk. Tassuara. Qapuaqqat poortamarluk. Immummut 2 deciliterimut kuillugit. Tassa 3-mut aana. Aajuku 800 grammi missaa qajuusat taakkua kingusinnerusukkut atussavakka. Taava imerpalasoq sinneri, ikuma 2 deciliteri immuk atornikuuara, taava 2 deciliterimik ilarpassavara. Taava 1 deciliteri oliivinolie-atippara mamartorujussuusarami aamma oliivinolie ajoquteqanngivippoq. Allat aamma atorsinnaapput majsolie imaluunniit solsikkiolie allalluunniit. Tassa sioraasat 50 grammit suami sinnilaarpoq. Taava ajuaqqat. Alussaateqqat marluk. Taava manniit marluk aamma taakkununnga akulerutiinnarsinnaapput. Akussat tamaavissuisa ataatsimoortiinnarlugit. Makku decilitererneqartussat siulliutilaaginnarlugit. Ja. Så. Naqqatungaaniittut immaqa alussaateqqinnissaanni. Suu. Mamagasarsuagut sioraasi. Tassa aajuku massakkut. 36, 37 grader missaata tungaanoortinnissaanut aalaterujussuara. Akuisa aalluarnissaat immaqalu aamma akulerulluarnissaat siunertaralugu. Tunaartaralugu. Imerpalasartai, sioraasartai, tarattut, tamarmik tassaniipput. Imerpalanera imaluunniit peqqutannera malinnarlugu pannakassiat ilaqqissinnaapput. Sooruna taava massakkut nerrivimmut nuukkit imaluunniit kuigit? Tassa nipeqqutannera annikilleriarmat naqittaruminaattarnermut skålimiikkaangamik taava naqittariaannanngorniassagakku. Nerrivimmut. Nerrivimmut. Nuutsiinnarpara naqittaanera. Una soorlu aqinnerungaatsiarsinnaagaluarpoq kisianni ajorinngilara imaatsiinnassavara. Taava qaffatsiaarusukkakku. Tassa taanna pissanganartoq qaffatsiaalerpara. Uunga ikillugu. Ovnimiitsilaassavara. Marloriaatinngornissaata tungaanut. Immaqa soorlu 50 grader missaani, 40, 50 grader missaani. Ja. Kakek. Massakkut tassa qaffassingaa takulaariartigu. Soorlu piareersimasoq. Ai. Soorlu marloriaat sinnerlugu qaffassimavoq. Aas. Snydilaarluni ovnikkut aamma. Ilai bolleliortarput mikisunnguit imaluunniit akunnat kisianni bolleliortarpunga. Ai, soorlu. Stuani mamartuni sanataami. Rundstykkiusarsuit. Rundstykkinilluunniit taanna anginerusoq. Saat. Nå, aatsaannguaq imanna tiguara, taanna tigoriarlugu, unartaa ammut ajallugu, ilummut ajuttarlugu. Nå. Taanna ammut atseriarlugu, imaallugu. Una, unartara imaattoq. Aamma nerrivimmut toqqatittarpara ammut imanna ajaqqallugu. Taava ilusikkiartussaq. Qanoq ingerlavisi? Tassa kingulliit ammanorsarpagut. Taava taakku ukua qaffatsitilereerpagut soorujussuanngorlutik. Wow. Yay. Ja. Ammanorsarlartinga. Tassa. Ungalinnassu. Matoqqallutik qaffasseqqiallalaassapput immaqa 15, 20 minutsit missaani. Okay. Ja. Taava utaqqiisaanerissaagut. Taa, mamarunarsuataarpugut. Ja. Takanna. Arlaannik angiinnassaagut. Aa. Wow. En. Wow. Mamaruna. Salatas. Uanga pissanganngilaq. Soorlu restaurantimi neriinnarluni taava. Salati aamma mama. Tada! Sunaana. Mannik ataaseq aalatereernikuuara. Pensilerneqarsinnaapput. Kisianni pensilissaqanngikkaanni imaattoq. Husholdningsfilm imannak peqatigaaginnariarpoq. Assorsuaq nerinissaa pissangala. Ila. Taava angissusaa apeqqutaatillugit soorlu 12-15 minutsit missaanni uunnattarpakka. Kisianni uku angingaatsiaramik immaqa soorlu 15, nej, 15, 16 tamakku missaat. Qiviallattaassapput. Mannimmi taninnikuugaangamik qalassimanerit ersarittorujussuusarput. Qeqqanut 200-miitippakka varmluftimi supporterlugit. Supportinnianngikkaanni taava 220-miitissinnaapput. Qalaliu. Taava massakkut Maali Poululiai qalassiisaa. Aajuna tiliussaagut. Nunatta Marokkomiullu tiutaanut akoorlugit. Aajukua tii, mynte, mynte tii imaattoq Marokkomiilluta imaattornikuusakka, pisiarinikuusakka. Fabrikkimiinnikuunngillat, inuit nammineerlutik assaminnik katersaat, taamatullu toqqaannaq panertitsinikuupput. Aajukua Kujataaniillunga katersornikuusakka. Kamilla tii. Una aasasunnialaarsoq. Ija, imaattoq kamelinik naasarput Kujataani. Taava aajukua qajaasat. Tipigittuaannartoq. Qajaasap sikkernertai taavalu imaattui. Pilutai ataatsimoortillugit uku panertitaapput. Taakkuninnga atortoriarlugit. Taava kingullertut aajukua nunatta naasui assigiinngitsut tamaavimmik katersuunnikut. Taakkua aamma. Assorsuaq illit una kuffi smartiuvoq. Ja. Smartiusorujussuuvoq. Tassa kananiippoq aakanna imaattoq kuukaria, qanoq taasarnerpaat. Imermik uunnaavia. Ja, imermik uunnaavia. Attaveqarpoq uunga. Tassa nalinginnaasumik aana kissartoq mittartoq ingerlasarpoq. Taava una uunga imaasillugu qamattoq kuulertarpoq. Taava ingerlaannaq uunga. Oo. Tupinnaqutaaq, aamma tupigusuutigisarpara. Ingerlaannaq qalattoq kuutereerukku ingerlaannaq aamma uunginnama. Oo. Ja, taava atortorissaarneq. Taava una immaqa tassunga piariikannereerpoq. Taava uninngatissavarput. Uninngatilluartarpakka sivisulaartumik. Tassa Poolo qalassiisaa taamaakkallassaaq. Yes. Oh my goodness. Oh my God. Poolo. Assava. Ja. Poolo, taava. Taava Pooluni angitigissavat. Qujanarujussuaq tamassi isiginnaarassi, neriuppunga nuannisartusi. Ingaqqatikka aamma uanga qujaffigerusuppakka, Paalit aamma Muti ilinniartitsisukka. Nuann. Ila. Aaqqissuussiorlu Kia Olsen. Neriuppunga nuannisartusi. Qujan. Bye.